Sigi Rádio Sidadi na Instagram, arroba Rádio Sidadi Cabo Verde. Link sta na deskrison di vídeo. I tanbê inskreve na kanal, ativa sininhu i da like na vídeo. Rádio Sidadi, sénpri ku bo na primeru lugar. Oji nu ten prazer di resebe, enorme prazer mesmu, di resebe li MC Acondize, é joven ki lansa pokus tempu un grandi trabadju ki é Nha Vizinha Fofoqueira. Seja ben-vindu Acondize, tudu na paz? Sa kanpion, sa kanpion, obrigadu la pa konviti, é un prazer sta li ku nhos na Rádio Cidade. Ora, senhora. E já agora, es bu nome Acondize, mo ki surgi? Sabendo ki bu nome é Zé, né? Ya, ya, nha nome mesmu é Patrick. Patrick? Gelson Patrick. Acondize é un nome artístico. Acondize significa sta bazof, você entende? É kela, ya. Acondize significa sta Tem bazof. aquele, aquele palavras que bu ta usa sempre. Ya, brilho, assim tá bom. Eu acho que você que tem ali para apresentar. Camisola de flor, último lançamento. Assim tá bom. Óculos, piquinote. Assim. Seja bem-vindo a Acondize. E as música, a Nha Vizinha Fofoqueira, é uma história real, é baseado na coisa que passa com Acondize, com o Bus Fofoqueira. E Bus Fofoqueira, já ouvi as música ali, Bus Vizinha? Não, é o seguinte, há aquele música lá, não te acredita me que é que a minha história não, é cotidiano de Cabo Verde, você entende? É a nível mesmo de Cabo Verde, é a nível de mundo inteiro. Sempre tem aquele um vizinho que qualquer coisa que você faz é mais amiga de bu mãe, é mais amiga de bu família, é também toma conta, nem sempre é para lado negativo, também pode ser para lado positivo, você entende? Pode ser no mau caminho, é bem, é bem tchi, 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 por isso que ainda fala tchi, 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 para cenas positivas, você entende? Mas a música lá surge numa brincadeira, e na brincadeira que foi piada para ninguém. Para ninguém. Yeah, que foi piada para ninguém, para ninguém, para ninguém. E a vossa vizinha, caixote? Não, por acaso, coisa exata, tia não sabe, amor. Exata, põe música, exata, chegou ali uma alto. Langa, sabe, se essa outra para mim também. Exatamente. E contando a gravação do videoclipe, como é que foi? Tudo na zona, se você está falando na off? Como é que Yeah, foi a yeah, yeah. Vídeo acontece na minha zona, na Tcharinha Pires. Sempre queria fazer uma coisa para a minha zona, então que ele foi uma oportunidade onde que mostra também, você entende? Que mostra pessoal, para conhecer um pouco de Tcharinha Pires, para mim. E Tcharinha Pires é cacheu alguém que conche, cacheu alguém que conche, só assim das indicações para se conche. Então, derivado aquele vídeo lá, mais alguém só sabe é onde, vídeo acontece lá, e para mim é um prazer fazer um trabalho na minha zona, você entende? Põe a zona lá arriba. Tcharinha Mostra Pires mais, tudo Tcharinha hora. Pires tem coisa de bom também, né? Yeah, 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 yeah. Por isso que tem a condizer de lá. Esse mesmo é Acondize, para o que sintoniza só gosta, hoje não tem nosso ilustre convidado a Acondize. É Acondize, aquela parte que rapaz com o caixão foi um do que é bastante chamativo, sabendo que os dançarinos com o caixão é um do que as coisas que faz bastante sucesso na internet. Yeah, aquele meme. Yeah, é o seguinte, a mim, quanto quem sabe para fazer aquele música ali, tive uma conversa com aquele produtor que fazia vídeo, aquele claquete. Então, eu decidi na trazer algo diferente, você entende? Que nenhum artista ainda que meteu nesses videoclipes, entende? Então, não opta para trazer que é brincadeira de memes dentro da música. Criou uma coreografia, e depois, só que a pessoa vira e fala, sem vizinha que ia pôr Betinho, mas E já morre, né? É só sem vizinha que ia pôr Betinho, mas que eu morre. Mas só memes, é só memes, é só para vídeo, para ser mais consumido, você entende? Exatamente. Para dar aquela vontade de hoje, de manda bom amigo para hoje aquele caixão que sai lá, que as meninas que saem agora. Aquela aí que foi aquela ideia. Exatamente. E não te continuo ali também. E que esse videoclipe dançarinos, como que foi o ensaio? Ensaio? Foi difícil? Yeah, e antes de mais nada também queria agradecer que os dançarinos que dançam na minha videoclipe, é pessoal de lá de minha zona, é pessoal de lá de minha zona mesmo, o rapaz que trabalha na minha zona. Então, assim, já que gostam de fazer uma coisa na minha zona, então é uma oportunidade de bem, de panha pessoal de minha zona mesmo, de minha zona mesmo. Então, que dançarino tudo de zona? Yeah, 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 de minha zona, pessoal, ensaiam uma coreografia. É si, asi, asi, nhos ensaia pamodi nu sen faze bunitu, nu sen mostra tanbe ma Txadinha Pires tanbe, ma ten uns dansarinus bon tanbe, bu ntende? E pamodi ka konvidau? Sabe ma mi é bon na da kel pasu sa grabadu. Abo sabe kual é, prósimu vídeo N ten ki meteu. Dja vi ki part pasu ki más N kurti é txi-txi-txi-txi txi-txi-txi-txi. E kel pasu li foi inventadu pa bo? Não, não, kel, kel pasu li dja izistiba. Dja izistiba antis. Ya, é na un pasu stilu emerkanu, você entende? Ami go N opta pa traze-l na nha vibe, na Afro House, você entende? Ya, você entende? Enton na Ih, jingada si, top, top, txi, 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 txi. E bu entrada na múzika foi, mo ki foi? Sabendu ki bu ta produziba eventus, txeu pessoas konxe Zé Berdiano, Berdiano yeah, yeah, Zé, Berdiano Events, ta yeah. faze kel eventu, mo ki bu foi bu É o entrada? seguinte, a Entra na kel mundu li dja N ten un anu i tal, un anu i 5 i mes. Ai koronavírus, ami N ka sabe si kel 6 mes li é pa N konta. Pô, kel 6 mes li gó parse nha perdedu. 2020 é pa skese. Ami, ami nha skese, ami nha skese. 2020 sa skesedu. Ya, ma é o siginti, foi na fin di 2018, Você entende? N kumesa num brinkadera, num brinkadera, sempri dja N ta badjaba, N ta badjaba muitu tempu, N gosta di badja mesmu, afro house, você entende? Enton, N, i kuzê ki fazi go? N staba num festa, staba um mikrofoni la, staba um mikrofoni, enton, N panha mikrofoni N kumesa kes brinkadera ki ke kes bazi, ki kuazi tudu algen sabe fla, ki é kel, Ou nos matam, ok, quando a polícia chegar, enton, você entende? Enton, adi la. I pesoal kumesa ta da-m bon falta. El fla, Yo, pamodi bu ka ta fika MC nton? Bu fika MC. Dipôs N bai pa N bai pa kel festival di Sumol, na Gamboa. N kumesa N kanta la, N atua la. Kantu N atua la, ovi un pesoa ki txiga na mi fla si, Ah, bu sabe ma bo ta da un grandi MC? Bu ten más perfil pa MC pa entretenimento própi, bu sa intende? Pamodi mi óras ki N sta na faze un MC ki N oi kalor di públiku, ami dja N ta deliria. La ki N ta deliria. Abo imajina, mi sta ta fazeba MC, N kumesa tra kamizola. N kumesa tra kamizola, N bota un rilójiu. Kantu N bota rilójiu, N bota fiu. Só ki fiu éra di nha irmon. Kantu, kantu ki N bota nha fiu, kantu ki N bota fiu, só ki fiu goba kai na otu nha amigu. Kantu N dixi di palku, N txiga na nha amigu, N fla si, Yo, Pa sem fio pô fio bai kai meu. Ainda bem, ainda bem que é meu amigo, senão tu ficava sem fio. Ele é fio mas foi um coisa que acontece sem plano, nunca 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 fla não. Aquele que não sabe ser, não quer, não quer ser MC para minha vida, mas hoje está focado naquele 100% que ali que quer, bem entra num time que é o Wide. Você entende? Que é minha time, que tem que é Jorge, minha manager, que foi uma pessoa que orienta um campeão, campeão, para aquele que encerra hoje, você entende? Não só como um artista, mas mesmo como um ser humano, como um homem, você entende? E depois, tinha pessoas, a mim foi um alguém a. Por isso que ainda fala, mim tem que manter a humildade sempre, sempre arriba, você entende? Humildade sempre foi para morte. A mim a mim construído, você entende? Foi pessoas que começam, tá hoje é um erro na mim, também tá dando feedback, tá falando. Acontecer, para mim que pode fazer, a mim... Então não pode falar de boa parte de construção de boa carreira, tudo tive um parte lá. Yeah, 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 tudo, tudo. Tipo, gosto ali, tem um banzo de Sig Sabor, que foi que a primeira pessoa que, que, que tenta mostrar a quem tá mete voz na música, você entende? Tá falando, tá falando, acontecer. Voz, bota conta, 1, 2, 3, bota mete voz, 1, 2, 3, bota mete, você entende? E que ela me, quando ela fala, que ela faz fogo, eu, se pessoas que só tá querendo evoluir, que só tá querendo subir. E depois a minha manager, tem minha manager, tem DJ Axel também, que é uma pessoa que foi campeão desde o início, onde quem tá cria baba para show, para fazer coisas novas, e aí ele gerava-me grandes ideias, você entende? Que foi, pouco tá faz isso, pouco tá faz isso. Depois tem um roadie manager, que tá acompanhando tudo, coisa que é Léo, que é um grande amigo também. Tem um outro também que é aí. É tudo, é tinha pessoas envolvidas, você entende? Envolvido. Tem rapaz na América que tá apoiando, tem a namorada também que tá apoiando. É tchau, por isso não tá falando. Então, quando dizer é comprometido, né? Ai, vê, Maria, muito comprometido. Opa, minha rádio tive que mandar 5 fotos. De dentro do táxi. Pra prova, né? De dentro do táxi, de táxi, tudo. E, tipo, brincadeira à parte. E quem que foi a inspiração na altura? É si, kantu ki N ta, kantu ki N inisiaba, N tinha, senpri N kria seba mi. Senpri kria seba. Ya, N ka kria nunka pa pesoas. Konpara-u ku otu pesoas. Ya, pa odja-m pa fla si, Oh, e ta kopia A o B o C. N fla, No, ami N kre ser ami. Ago, N kre prende ku kes ki ya faze. I kenha ki es? Ya, es é se, xa N fla-u. Nu ten grandi riferensia na mundu di MC kriolu, N sa ta fala-u di Bife. Bife é top, top, top na kel ki ta faze. N ten un big ruspetu pa el, N ta kontinua ku ruspetu pa el, bu sa intende? Ten. Ten MC pamodi ami N ta kre viaja, ami N kre atinji otus merkadu, N ka kre fika so na so na Kabu Verdi, N kre ba da show la Gana, N kre ba da show la Nijéria, N kre ba Afrika du Sul, N kre ba Merka, N kre ba Purtugal, N kre ba tudu. Enton senpri N ta tenta prokura sabi i mas konhisimentu, ten mas konhisimentus di kes MC a nivel mundial. I senpri ku kel umildadi tanbe, ne? Klaru, é pur isu ki N fla-u, Ami a mesmu sin undi ki N subi kel tudu ki N pasa nu kela nunka N ka ta skese bu sa intende por isu ami gosi li si un pesoa ben ben fa fla a konse N sa meste un ajuda pa keli ami sta abertu pa N djudal manu ami N djudadu txeu ami N djudadu txeu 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 ma ki N fla djudadu txeu é é ma ora ki bu sta na kaza ka ten 3 kel 3 por dia, bu sa intende? Bu bai kaza di algen pa bu kume, bu sa intende? Enton, oji mi ka pode skese nada di kila. Si oji vida sa ta fasilita-m pa N sa ta kume mumentu ki N kre, ora ki N kre, nau. Ma un pesoa pa si sta meste ajuda, mi sta abertu pa N djuda-l. Kanpion, nha manu. Pur isu dja nunka N ka ta skese di kel ki N pasa tudu na vida. Ti pa N txiga li. E momentu mas markanti di ki show, sabendu ki di 2019, sin ka sta nganadu, bu fazi varius shows, bu ba Brava, Nha Ilha, bu ba Fogo, bu ba São Vicente, sin ka sta nganadu tanbe, bu ba kuasi tudu ilha. 2019 foi meior anu di nha vida pamodi N da 100 show na un anu. N da 100 show na un anu, N bai, falta-mi 2 ilha pa N bai. Un ilha N ka bai pamodi un nha amigu ki fla-m Ma San Nicolau, mó ki avion tava xinta, tava ten ki avira ra rotxa. I mi N ten medu, u medu di avion, você entende? Tinha medu di avion, inton N fla, xiaa, San Nicolau bo ia fika. Mas txeu pesoal di San Nicolau ata gosta, ata kre un show di MC Acondize la. I 2019 foi un anu top, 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 top. Imajina N da 100 show, i undi ki N ta daba 100 show, N piza un un di kes palku, N ta aproveita pa N. pa manda la un abrasu pa Sig Sabura, rapaz ki sempri dan, sempri mostra disponibilidadi ku mi, sempri abrasan i sen ker kel nha mundu di MC, mas Pa pesoa ki bo é, né? Ya, pa pesoa ki mi é, N sa ta falou di Banzi, N sa falou di Osvaldo, N sa falou di Suka, sa intende? N sa falou di sis timi, sempri ta dan kes kel mural, sa intende? Se se mi ser MC ma si N sta na si N sa ta fazi un kuza mal es ta fla, eu. Acontecer, su faze kel-li ta ficou midjor, kel-li ta foi midjor, sa intende? N stive na dizembru na I Love CV i ki mi N sa ta pensaba di I Love CV di li mas 5 anu, sa intende? Di li mas 5 anu i kontise tudu na 2019. Foi un sonhu realizadu. Ya, foi un sonhu realizadu, foi un Credo! Ai si nu ta daba replay, dja N baba. Tudu pa tras. Tudu pa tras, sim. I mumentu mas engrasadu di kes show? Kontanu di kes mumentu mas engrasadu ki bu pasa na bu shows. Yo! Na kel son. Xa N fla-u, pontu más más engrasadu foi kantu N kai di palku. Foi kuandu? La Somada. Credo! Abo N sara palku, N sara palku si, musga sta beat sta, N fla si, un, dos, tres, tira o pé do chão. Só ki un gaju ka kre fika paradu nau, gaju kre kori pa ba da matarabol. Mos koregou ra kuluna N diabu N djarga na txon. N tive dos simana detadu, ma ku dor, ku dor, ku dor. Kantu N kai baxu públiku, públiku foi si, Uuh! Kual foi bu reason na altura? Ai, mi labanta na vibe ku dor, ma un ka fika ku el. N kumesa ta badja si, tudu es bia ta grita kela, mi kela ki ta txan saibi ko, ma dor tanbe fika ku el. Kel dor la ku ka sai. I tanbe bu tive un grandi speriensia tanbe na apresentason na Tarrafal, foi un di kes bu primerus apresentason komu MC, si N ka sta nganadu. Yeah, yeah. Foi na festival di Tarrafal, Yeah, na festival Bu ka treme, kamija. Não, por acaso é assim, sempre a mi pa mi cada palco N ta subi pa N ba da midjor di mi. É nha último show ki N sa ta faze. Pô, N ka sabe manhan. Você entende? Então, e N ta aproveita também pa N agradece Gugas, Câmara Municipal di Tarrafal, pa convite, nha manager também, pa orientam, você entende? Pa orientam. Foi, foi um di kes palco undi ki estive mais txeu. Sen skese tanbe di di agradese tanbe. produson ki faze-l, Exatamente. ki foi Gil Palcos, AV Produções e Marios Produções tanbe, você entende? Foi, foi top, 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 top. E mi kantu N bai pa Tarrafal, você entende? Dja tinha kel txeu, txeu pesoas dja kumesa ta kritikaba, ba ta entende? Pô, ya, mo ki un putu A ta ben e kuza un festival, sa ta ben aprizenta festival i dipôs óki N sa falou festival, N sa ta falou di festival di Nhu Santa Amaro. Un di kes maiores Ya, ki é un dos maior festival a nível di Kabu Verdi, é un dos festivais ki ta traze txeu algen. Ten algen ki ta ben fera, má timenti si é ka pasa Nhu Santa Amaro é ka sa ta ba pa tras. I mi N tinha un grandi responsabilidadi di kuzê? Di kontrola kel. Milhares di peoples ki sta la. I pur akazu N faze nha trabadju, ki é kel ki mi N sabe faze di midjór, ki é kel ki N ta kridita ma é kel, kel-la ki é nha don, kel-la ki Deus fla-m, pega na kel-la, bu da tudu di bo ki bu ta konsigi. I kantu N dixi di palku, kredu, tudu algen, tudu algen, tudu algen, tudu algen ta agradese-m, pesoas grandi. Ta txiga na mi ta fla si, Bu faze un grandi trabadju. Ai, vê ma forti staba sabi. I mi kela ki ta dexa-m filis, pamodi mi Ka ten kaxê ki ta paga. Di kaxê. Nau, ya, pamodi kaxê, bu ta toma kel dinheru gosi li, bu ta paga bus konta, dja bai. Ma, óki bu odja un algen ta mostra-u kel pura amizadi, ta mostra-u, bu sta intende? Kel eternamenti. Ya, kel-la dja bu ta fika ku el sénpri guardadu. Nton, ami, Tarrafal, N ten un grandi ruspetu pa es. Pesoal, nhos ki sta na kaza. Pessoal di Tarrafal, I love you. Ami é dodu na nhos, nhos sabe ami é dodu na nhos. E artista kabuverdianu ki sin bai gosi na bu móvel, na playlist, kuze ki artista sin ta atxa? Bu ta atxa txeu, bu ta atxa txeu. Ami N gosta, mi N ten ki obi propi, N ten ki obi. Obrigadu. Ya, N sta obrigadu a obi tudu stilu múzika. Tudu filmu N ta obi LG, N ta obi George, nha grandi amigu, nha Ricky, nha grandi amigu, Lune Jones, nha grandi amigu, Dynamo, N ta obi, N ta obi Tranka Fulha, N ta obi Prego Prego, N ta obi Peixe Ligeiro, você entende? Vati, você entende? Ah, N ta obi tudu, N ta obi tudu, N ta obi tudu, N ta obi tudu, nha irmon. E sonhu di kanta ku un des? É o seguinte, ami, ami N sa, ami é abertu pa N trabadja ku artista ki ta atxa ma mi ma N ta Ta encaixa? encaixa na kel projetu ki el tene. Você entende? Mi N ka ten pressa, N ka ten pressa pa N pa N ba kanta ku A ou ku B ou ku C ou ku D, nau. N ten pressa em mi pa N didika, pa N didika. Pa N didika pa N ser kada vez más prufisional na kel ki N ta faze, pa tudu bês ki bu odja nha trabadju pa fla, Ó, valeu a pena. Má, N ka ten présa na fla, Ó, N krê lansa ku A pamodi A sta na top, N krê lansa na B pamodi B sta na top. Nau, é ka kel-la ki N krê pa mi. Ami N krê kunstrui, faze un kaza. Pasu a pasu, ka meste présa. Pasu a pasu, pasu a pasu, ti ti ba ta bai, kuza é step step. Ami N ka ta flaba ma oji ma N ta staba li, bu ntende? E kuzas ta ba ta kontise konformi bu didika, konformi bu bu pui bu mon, você entende? É kela, kuzas ta kontise. Exatamente. E mensajen ki mas txoma atenson ki bu ka sa speraba kantu mensajen des musika li fofoker? Tipo, foi kuandu N manda N manda Ricky mensaji, mandal nha musika li, N flal, nha manu, obi kel musika li bu flan kual é del. El fla, Yo! Kanpion! Bon múzika! El fla, Kel-la ta fika algen na kabésa. I dipôs, un mensaji tanbê ki marka-m txeu foi kantu Gugas, Gugas Veiga, i ki ki riposti nha nha múzika, el bira el fla, Kel-li é hit! N fla, Uau! Big Boss dja fla é hit! Dja fla é hit! Kenha é mi pa N fla, Big Boss dja dura na merkadu fla é hit! Ya, N fla, Ok, nha irmon, kel-li nton sa ben ser hit. Mensajen final kual será? Nha e nha mensaji final Pa tudu é. pessoas ki sta dau feedback, Ya. ta manda ouvido, ta ta identificau na É story. o seguinte, nha mensaji final é fla tudu pessoas ki ten un sonhu, ki ten un objetivu, nunka pa ka dizisti. Luta, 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 da tudu di bo ki ta ben kontise, bu sa intende? I si kre mil algen fla nau, Ma akredita na bo, akredita bu fazi bu da di bo pamodi ami si nka akreditaba na mi, primeru nten ki akredita na mi, si bu ka akredita na bo nunka ka ta da, nunka ka ta da. Exatamente. E pa nu dispidi ali, N kre kel pasu txitxi txitxi. Ai vê moleque, kel é so bu pui son. N ta aproveita tanbe pa manda un abrasu pa Lucius Beat, ki é kel. angolano ki faze-m kel beat, você entende? Ki faze-m kel beat lá do Porto, que ele é para falar em português. Olá, meu mano Lúcio! Obrigado aí, tu já sabe, já estamos nesse amigo. E meu E aquele passo tem que ser a capela, não tá canta, chi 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 chi, yeah, claro, o dela não tem que passo. Se tem um carro, esse chi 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 chi. Se tem um dame, esse chi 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 chi. Se passa a sofa, esse chi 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 chi. Se sube na vida, esse chi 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 chi. Mano, foi um prazer estar ali com o sucesso que não te contra mais vezes, ok? Claro, eu sabe e me antes de ir embora, quero falar um obrigado lá para o convite, um obrigado Rádio Cidade, nós continua. Aí eu saber, nos junto sempre. Sempre, Deus mano. conhece tudo. Sucesso lá, Deus é conhece. nóis. Siga Rádio Cidade na Instagram, arroba Rádio Cidade Cabo Verde. Link está na descrição do vídeo. E também inscreve no canal, ativa o sininho e dá like no vídeo. Rádio Cidade, sempre com boa na primeiro lugar.